Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo duqv leiz bun ndaangc, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo yaac dauh dauh yiem longx nyei, yaac fih hnangv nyei aengx laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih dorh ziec Ziouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv da'nqaang mingh hoqc loz-ngaengc waac aqv. Hoqc dauh gorngv, Douc waac mienh nzauh nyiemv. Naaiv se yiem Mikaa 1 zaang 1 taux 16 yiemc. Mikaa 1 zaang 1 taux 16 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Tin-Hungh nyei douc waac mienh zoux haaix nyungc nzauh nyiemv. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Doix Yo^taam, Aahatc caux He^se^ki^yaa zoux hungh gunv Yu^ndaa nyei ziangh hoc, Mo^le^setv Mungv Mienh, Mikaa, duqv zipv Ziouv nyei waac. Ninh buatc laauc yaangh nyei sic gorngv taux Saa^maa^lie caux Ye^lu^saa^lem. Maanc fingx mienh aah! Meih mbuo dauh dauh oix zuqc muangx. Baamh gen caux baamh gen nyei yietc zungv oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Ziouv Tin-Hungh oix zoux zorng-zengx gox meih mbuo. Ziouv yiem ninh nyei singx dinc gorngv, Mangc maah! Ziouv cuotv ninh yiem nyei dorngx daaih. Ninh oix njiec daaih caaiv jienv ndau hlang nyei dorngx mingh. Zuangx mbong oix yiem ninh nyei ga'ndiev yuqc. Zuangx horngz yaac oix zuqc mbaaix hnangv meih nzingh zuqc douz buov yuqc. Hnangv wuom njiec juix nyei dorngx seix nyei nor, naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih se laaix Yaakopv ngaengc Tin-Hungh, yaac laaix I^saa^laa^en nyei zeiv-fun baamz nyei zuiz. Yaakopv baamz nyei zuiz yiem haaix daaih? Yiem Saa^maa^lie maiv zeiz? Yu^ndaa zaangc miuc-fangx nyei zuiz yiem haaix daaih? Yiem Ye^lu^saa^lem maiv zeiz? Weic naaiv Ziouv gorngv, Yie oix bun Saa^maa^lie benx mbaang njiec daaih nyei ga'naaiv-ndui yiem ndau-huaang benx zuangx a'ngunc biouv nyei dorngx. Yie oix zorqv ceix zingh nyei la'bieiv dox njiec horngz ziouc buatc gorn-ndoqv cuotv nzengc. Yie oix zorqv yiem Saa^maa^lie zuqc daaih nyei yietc zungv miuc-fangx mborqv muonc nzengc. Yiem zaangc zienh nyei biauv maaic sin bietv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc longc douz buov. Ninh nyei yietc zungv miuc-fangx yie oix baaic waaic, weic zuqc se yiem maaic buonv-sin nyei mienh nyei gong-zinh siou daaih, nqa'haav ziouc aengx nzuonx benx maaic buonv-sin mienh nyei gong-zinh. Hnangv naaic Mikaa gorngv, Weic naaiv yie oix nzauh nyiemv. Yie maiv daapc heh yaac njang sin ca'liv nyei mingh naaiv mingh wuov. Yie nzauh nyiemv nyei qiex oix hnangv hieh juqv lungv, nzauh jienv heuc hnangv deic-bung-huaang nyei norqc lorh torh. Weic zuqc Saa^maa^lie zuqc siang nyei dorngx zorc maiv haih longx, aengx faanv taux Yu^ndaa mi'aqv. Zungv taux yie juangc fingx nyei zingh gaengh, se taux Ye^lu^saa^lem. Maiv dungx yiem gatc gorngv naaiv deix sic, zungv maiv dungx nyiemv yietc deix. Yiem Mbetc^le^apc^laa Mungv nyei mienh aac, njangx jienv nie-mbung maah! Saa^fi nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc diev nyaiv, njang sin ca'liv nyei gan meih mbuo nyei jauv mingh. Saa^nan Mienh maiv duqv cuotv daaih. Mbetc^e^sen Mienh nzauh nyiemv. ziouc bun meih mbuo hiuv duqv yiem naaic maiv lamh kaux dorngx aqv. Maa^lotv Mienh jorm hnyouv zuov jienv hnamv daaih maaih dorngx tengx, weic zuqc Ziouv zungv bun domh zeqc naanc njiec taux Ye^lu^saa^lem nyei zingh gaengh. Laakitv Mienh aah! Oix zuqc zorqv mborqv jaax nyei maaz-cie buic jienv maaz. Meih mbuo zoux gorn bun Se^on baamz zuiz, weic zuqc yiem meih gu'nyuoz buatc maaih I^saa^laa^en baamz nyei zuiz. Weic naaiv meih mbuo Yu^ndaa Mienh oix zuqc fungx leiz-hiaang nyei zingh nyeic bun Mo^le^setv Gatc Mungv nyei mienh. I^saa^laa^en nyei hungh laaic duqv Akc^sipv Zingh nyei mienh tengx mv baac maiv duqv. Maa^le^saa Mungv nyei mienh aah! Ziouv oix zorqv meih mbuo jiu bun yiem win-wangv nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en nyei bieiv zeiv oix biaux mingh yiem Aa^ndun^lam. Yu^ndaa Mienh aah! Teix nqoi meih mbuo nyei mba'biei bun cing meih mbuo nzauh weic meih mbuo buangv hnyouv nyei fu'jueiv, bun meih mbuo nyei m'nqorngv njang hnangv domh jaang-ngongh nyei m'nqorngv njang nor, weic zuqc meih mbuo nyei fu'jueiv oix zuqc caangv mingh leih nqoi meih mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv nor, naaiv dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Mikaa, yiem wuov jaax lungh ndiev se doix zuqc Yu^ndaa Mienh nyei hungh, Yo^taam, Aahatc caux He^se^ki^yaa nyei lungh ndiev. Yaac fih hnangv nyei, Mikaa nyei ziangh hoc yaac m'daaih doix zuqc I^saa^yaa nyei ziangh hoc. Ninh mbuo nyei ziangh hoc se yiem 700 ndaangc Giduc fai 700 BC nyei dorngx. Mikaa yiem nyei ziangh hoc se maiv gaengh zuqc Atc^si^lie guaatv I^saa^laa^en Mienh. Ei mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac daaih bun taux Mikaa, aengx bun taux I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh. Yaac fih hnangv nyei bun taux meih yaac bun taux yie, bun taux mbuo dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, yaac bun taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo nyei ziangh hoc mbuo maiv lauh maiv lauh yaac haiz mienh maaih sic maaih nyauv nyei jauv. Yietv maaih buangh sic nyei jauv, yietv maaih nyauv nyei jauv nor, mienh ziouc gorngv taux oix zuqc longc zorng-zengx, oix zuqc maaih zorng-zengx. Mbuo gorngv taux zorng-zengx nyei jauv nor, mbuo yietc nzengc haiz baamh mienh nyei jauv hnangv. Mbuo haiz gorngv maaih dauh maaih zorng-zengx zorqv duqv janx-zaqc fai zorqv duqv mienh hienx auv hienx nqox fai maaih zorng-zengx buatc mienh zoux zaqc nimc ga'naaiv fai hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem Mikaa naaic jaax lungh ndiev, I^saa^laa^en Mienh yaac leih Tin-Hungh go, maiv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo namx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh yaac maiv taaih Tin-Hungh. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv gamh nziex yaac maiv taaih Tin-Hungh, Yu^ndaa Mienh fai Yiutai Mienh dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix yaac maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv maiv maaih mienh donv ninh mbuo, maiv maaih mienh kuinx ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh aqv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei waac yangh Mikaa douc waac mienh daaih gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh caux Yiutai Mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx gox naaic deix mienh aqv. Mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, se gorngv baamh mienh gox mbuo fai baamh mienh gox baamh mienh nor, corc maaih mienh aengx haih daaih tengx mbenc naaic deix jauv, mbenc naaic deix sic nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx gox nor, mbuo aengx maaih haaix dauh baamh mienh haih daaih tengx mbuo mbenc sic? Maiv maaih aqv. Weic zuqc yiem lungh yiem ndau gauh hlo jiex se Tin-Hungh hnangv. Se gorngv Tin-Hungh ganh gox mienh nor, maiv maaih haaix dauh aqv haih tengx jaiv sic, haih tengx mbenc sic. Se gorngv doix zuqc Tin-Hungh gox meih fai gox yie nor, mbuo hiuv duqv nyei, maaih nduqc diuc jauv mbuo haih mbenc duqv naaic deix sic sung. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc mbuo zoux maiv benx nyei jauv, oix zuqc goiv hnyouv guangc mbuo zoux zuiz nyei jauv. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih haih duqv dongh mbuo dorngc Tin-Hungh nyei wuov deix sic mbenc sung hnangv. Yiem naaiv douc Ging-Sou jiez gorn mbuo haiz Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se doix-dekc Saa^maa^lie caux Ye^lu^saa^lem. Saa^maa^lie se mbuo hiuv duqv gorngv benx I^saa^laa^en Mienh yiem. Ye^lu^saa^lem se mbuo hiuv duqv gorngv benx Yiutai Mienh yiem. Mv baac yietv njiec daaih deix mbuo aengx buatc Ging-Sou gorngv taux bun taux maanc fingx nyei dauh dauh mienh oix zuqc muangx. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv nyei waac yaac mbuox taux meih, yaac mbuox taux yie, yaac kuinx taux meih, yaac kuinx taux yie caux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh yiem lungh ndiev nyei mienh fih hnangv aqv. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei domh lingc, domh hatc maaz mbuo za'gengh gamh nziex haic. Mbuo buatc yiem da'feix yiemc wuov Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc nor, domh mbong domh zorng yiem Tin-Hungh nyei ga'ndiev yuqc nzengc. Domh horngz yiem Tin-Hungh nyei ga'ndiev yaac yuqc nzengc hnangv douz buov mueiz-nzingh yuqc wuov nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz naaiv deix waac mbuo haiz za'gengh gamh nziex haic. Yie hnamv daaih mbuo cuotv seix yiem lungh ndiev nyei mienh, maiv gaengh maaih haaix dauh buatc jiex domh mbong yuqc nzengc, domh horngz yaac yuqc nzengc maiv buatc jiex. Mbuo maaih deix ziangh hoc buatc cuotv TV gorngv taux wuov, gorngv taux la'zaa waac heuc ภูเขาไฟ, Taiv waac hnamv daaih yaac nziex heuc ภูเขาไฟ mv bei. Mv baac Janx-Aengx waac fai Ang^gitv waac nor heuc volcano. Zoux zoux mbuo buatc cuotv TV, se gorngv haaix dauh yiem nitv zuqc naaic deix ภูเขาไฟ fai yiem nitv naaic deix cuotv douz nyei domh mbong fai nor, zoux zoux ninh mbuo zungv buangh. Da'faanh taux naaic deix douz yiem domh mbong gu'nyuoz mbueiz cuotv nor, naaic deix domh douz m'daaih hongc siqv nyei hnangv wuom-baamh ndorngh nor, daaih hnangv domh ndoqv nor cuotv daaih liouc jienv njiec, mingh taux haaix ndau ninh buov taux haaix ndau, zorqv lomc buov njang nzengc, zorqv ndiangx buov daic nzengc. Se gorngv naaic deix douz mingh buangh zuqc haaix norm biauv nor, wuov norm biauv fai wuov laangz nyei biauv zungv zuqc douz zieqc nzengc aqv. Daaih daanh mbuo mangc naaic deix jauv, mbuo mangc naaic deix sic hnangv, mbuo zungv haiz za'gengh gamh nziex gauh mv fungc aqv. Se gorngv mbuo buatc naaiv deix sic cuotv nyei jauv mbuo za'gengh haiz gamh nziex gauh mv fungc aqv nor, se gorngv taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, domh mbong za'gengh yuqc nzengc aqv, domh horngz za'gengh yuqc nzengc aqv nor, mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv? Mbuo hnangv haaix nor haih maaih dorngx kaux? Zeiz nyei, mbuo maiv maaih ganh diuh jauv aqv. Mbuo maiv maaih ganh dauh mienh haih tengx mbuo, haih njoux mbuo cuotv naaiv nyungc jauv aqv. Mv baac kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh, kungx maaih nduqc dauh mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv, dongh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv lungh ndiev, yaac dongh maaih qaqv maaih lingc dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, yaac dongh maaih qaqv maaih lingc njoux mbuo wuov dauh Ziouv se dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Hnangv naaiv mbuo oix maaih lamh kaux dorngx. Hnangv naaiv mbuo oix maaih lamh kaux dorngx, mbuo oix maaih lamh bangc dorngx nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv mi'aqv nor, mbuo cingx daaih haih bangc duqv zuqc Tin-Hungh njoux mbuo. Yiem mbuo doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou da'feix mingh taux da'cietv yiemc se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux nyei zuiz, yaac gorngv taux Ye^lu^saa^lem Mienh zoux nyei zuiz. Mv baac dongh naaiv douc Ging-Sou maiv gorngv muonc ninh mbuo zoux nyei zuiz se dongh haaix nyungc, se kungx gorngv taux ninh mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh hnangv. Mv baac maaih dauh fin-saeng ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, Ye^lu^saa^lem Mienh nyei zuiz se daaih hnangv yiem Maa^laa^ki da'yietv zaang wuov nor. Maiv gunv Maa^laa^ki ganh yiem yietc jaax lungh ndiev, mv baac mbuo hnamv daaih I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz caux Yiutai Mienh nyei zuiz leih maiv go. Se weic zuqc I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh bun nqoi mingh nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en maiv maaih hnamv Tin-Hungh nyei hungh diex, se dongh oix zoux horpc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc wuov nyungc hungh diex dorh ninh mbuo. Mv baac Yu^ndaa fai Yiutai Mienh nor, zoux zoux maaih dauh hnamv Tin-Hungh nyei hungh diex, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hungh diex daaih dorh ninh mbuo. Se gorngv maaih hnamv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei hungh diex daaih dorh Yu^ndaa Mienh nor, ninh mbuo ziouc duqv douc nitv Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac yietv jiex liuz naaic maiv maaih hungh diex nitv Tin-Hungh daaih dorh ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc aengx leih Tin-Hungh go, aengx zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Naaiv se tengx mbuo yaac njaaux mbuo jangx jienv gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Haaix zanc oix zuqc yiem mbuo nyei hnyouv jangx jienv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh yiem lungh yiem ndau, yiem gormx lungh ndiev se gauh hlo jiex maaih mengh jiex nyei hungh diex. Mv daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Zaangc Diex, yie hnamv meih, yie buoqc zaangc caux taaih ceng meih. Taaih ceng Ziouv nyei mbuox buangh maaih lungh ndiev. Taaih ceng Ziouv nyei mbuox, taaih ceng Ziouv nyei mbuox, taaih ceng Ziouv nyei mbuox buangh maaih lungh ndiev. Yesu, yie hnamv meih, yie buoqc zaangc caux taaih ceng meih. Taaih ceng Ziouv nyei mbuox buangh maaih lungh ndiev. Taaih ceng Ziouv nyei mbuox, taaih ceng Ziouv nyei mbuox, taaih ceng Ziouv nyei mbuox buangh maaih lungh ndiev. Singx Lingh aah! Singx Lingh, yie hnamv meih, yie buoqc zaangc caux taaih ceng meih. Taaih ceng Ziouv nyei mbuox buangh maaih lungh ndiev. Taaih ceng Ziouv nyei mbuox, taaih ceng Ziouv nyei mbuox, taaih ceng Ziouv nyei mbuox buangh maaih lungh ndiev. Zeiz nyei, mbuo Yesu mienh nor, mbuo oix zuqc jangx jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc. Liuz cingx daaih tengx mbuo haaix zanc yaac haih taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo haih taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc haih jangx jienv maiv leih Tin-Hungh go zoux dorngc Tin-Hungh. Dongh yiem Maa^laa^ki da'yietv zaang gorngv taux I^saa^laa^en Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh zoux zuiz nyei jauv se dongh naaiv. Da'yietv nyungc, ninh mbuo maiv funx yaac maiv laengz zingh Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Da'faam nyungc, maiv gamh nziex Tin-Hungh. Da'feix nyungc, sai mienh yaac mangc piex Tin-Hungh nyei mbuox. Da'hmz nyungc, mangc piex Ziouv nyei dieh. Da'luoqc nyungc, mangc maiv faaux mueic Tin-Hungh. Da'cietv nyungc, ki Tin-Hungh nyei mbuox, yaac gorngv Tin-Hungh nyei dieh maaih uix. Da'betv nyungc, dorh maaih uix nyei nyanc hopv mingh an Tin-Hungh nyei ziec-dorngh. Da'juov nyungc, dorh m'zing maengh nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. Da'ziepc nyungc, dorh buoz-zaux waaic nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. 11 nyungc, dorh butv baengc nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh daaih naaic ninh mbuo yaac beiv mangc gaax. Se gorngv ninh mbuo dorh waaic nyei saeng-kuv mingh bun saeng-ziouv nor, saeng-ziouv a'hneiv zipv nyei fai? Mv fai mbuo dorh mingh bun mbuo nyei laangh gox nor, mbuo nyei laangh gox a'hneiv nyei fai? 12 nyungc, dorh nimc daaih nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. 13 nyungc, dorh buoz-zaux waaic nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. 14 nyungc, dorh butv baengc nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. 15 nyungc, ninh mbuo laengz ziangx ba'gi yungh bun Tin-Hungh, mv baac pienx Tin-Hungh dorh waaic nyei ba'gi yungh mingh tiuv bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov meih mbuo lorz qangx doqc Maa^laa^ki da'yietv zaang. Mbuo ganh doqc yaac zaah muangx liuz nor, Mbuo za'gengh haiz I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic za'gengh mangc piex Tin-Hungh camv gau. Ninh mbuo hnangv naaic zoux bun Tin-Hungh, mbuo ziouc dorh daaih haiz kuh beiv gau. Taux mbuo yietc dauh baamh mienh hnangv naaic zoux bun ninh nyei bou, zoux bun ninh nyei nouh wuov nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo hungh hec nyei gorngv I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo hungh hec nyei gorngv Ye^lu^saa^lem Mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Wuov nyungc mbuo ni, meih nyei nza'hmien caux yie nyei nza'hmien ni, mbuo maiv zoux dorngc jiex Tin-Hungh fai? Mienh muoz-doic aac, yie yaac gamh nziex maiv gorngv yie maiv dorngc Tin-Hungh, weic zuqc yie za'gengh dorngc nyei. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac maiv maaih haaix dauh gamh nziex duqv gorngv meih mbuo maiv dorngc Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv yaac dorngc nyei. M'nziex mbuo maiv zoux nyungc-nyungc dongh I^saa^laa^en Mienh zoux bun Tin-Hungh nyei jauv, mv baac mbuo zungv maaih dorngc ziex nyungc fih hnangv nyei. Mbuo zaah diqv dien joux-joux waac muangx gaax. Mbuo dauh dauh zungv oix gorngv mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nyei zeiz nyei saah? Wuov nyungc mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nyei, maiv gunv mbuo maiv hiuv duqv nzengc, mv baac mbuo hiuv duqv camv nyei. Zoux haaix nyungc maaih ziex nyungc mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux? Se gorngv mbuo hnangv naaiv, mbuo corc taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo nyei nzuih daaih maaih ziex nzunc mbuo maiv gorngv zien waac. Se gorngv mbuo ganh gorngv nor, mbuo gorngv taaih nyei, mv baac ei Tin-Hungh mangc nor, mbuo maiv taaih Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac hnamv daaih mbuo taaih Tin-Hungh nyei, mbuo maiv mangc piex Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzangc, maiv gunv naaiv ndau, haaix norm deic-bung yaac maiv nzoih. Maaih deix mienh muoz maiv hiuv Tin-Hungh, maaih deix se hiuv duqv nyei, corc maiv oix goiv hnyouv daaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix, haiz liuz kuv fienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuc nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh haih njoux yietc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem wuov yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maaih maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem wuov yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maaih maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Wuov nyungc Ging-Sou gorngv, heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox, heuc maiv dungx nziaauc sieqv nziaauc dorn. Mv baac mbuo maaih deix baac baac hienx auv hienx nqox, mbuo baac baac maaih deix nziaauc sieqv nziaauc dorn. Se gorngv mbuo hnangv naaic, mbuo maiv mangc piex Tin-Hungh fai? Yaac fih hnangv nyei, ei mbuo nyei hnyouv gorngv nor, mbuo gorngv mbuo maiv mangc piex, mv baac ei Tin-Hungh mangc nor, daaih mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei lorqc. Weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx zoux, mv baac mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux zuiz mi'aqv. Mbuo yaac oix gorngv, mbuo nimc daaih nyei ga'naaiv mbuo maiv bun Tin-Hungh lorqc. Wuov nyungc mbuo hnamv longx deix, se gorngv doix zuqc mbuo mingh maaic gong fai mbuo mingh mborqv gong duqv nyaanh daaih, mbuo maaic gong nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv ziepc zuoqv. Se gorngv gong-ziouv mangc jienv mbuo nor, mbuo zoux gong nyei. Gong-ziouv maiv mangc mbuo nor, mbuo ziouc bueix njormh. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo maiv zeiz nimc gong-ziouv nyei nyaanh fai? Mbuo duqv daaih mbuo hnamv jienv mbuo aengx bun deix Tin-Hungh. Naaic se weic mbuo nimc daaih nyei ga'naaiv mbuo bun deix Tin-Hungh zeiz nyei fai? Mbuo yietc zungv hiuv duqv nyei lorqc. Se gorngv mbuo maiv pienx gong-ziouv, mbuo zoux hnyouv zaqc nyei za'gengh zoux mbuo nyei buonc gong, mbuo bietv duqv mbu'ziex mbuo ziouc horpc zuqc duqv mbu'wuov aqv. Wuov nyungc mbuo dauh nzuonx daaih mbuo dorh deix fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic. Naaiv maiv zeiz nimc daaih nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. M'nziex mbuo yaac oix gorngv, mbuo maiv dorh jiex m'zing maengh nyei saeng-kuv, mv fai aeqv, waaic fangx nyei saeng-kuv, mv fai aeqv, butv baengc nyei saeng-kuv dorh daaih ziec jiex bun Tin-Hungh. Mbuo maiv hnangv naaic zoux. Mbuo funx mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei. Mbuo aengx juangc jienv hnamv longx deix ninh nyei eix leiz. Wuov nyungc Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo 10 gouv nyei yietc gouv mbuo oix zuqc bun nzuonx Tin-Hungh. Wuov nyungc se gorngv mbuo bietv duqv nyaanh daaih, mbuo yaac simv duqv bun buangv 10 gouv. Mbuo mingh zoux gong lorz duqv nyaanh daaih, mbuo yaac simv duqv bun buangv 10 gouv. Mbuo maaic mbuo nyei dungz, maaic mbuo nyei jai duqv nyaanh daaih, mbuo yaac simv duqv bun 10 gouv nyei yietc gouv. Se gorngv mbuo yungz saeng-kuv, mbuo funx jienv duqv 10 dauh dorn, mbuo aengx dorh dauh daaih funx benx 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh. Mv baac dongh hlo wuov deix mbuo siev maiv duqv bun, mbuo ziouc buatc haaix dauh jaic mbuo ginv wuov dauh daaih bun nor, naaiv se maiv maaih leiz bieqc taux butv baengc nyei saeng-kuv, maiv maaih leiz bieqc taux waaic fangx nyei saeng-kuv fai? Maaih deix mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh, hnyangx-dorng mbuo ziouc siou zunv mbuo nyei gaeng-zuangx maaic duqv 30000 nyaanh. Mbuo ziouc yiem hnyouv hnamv, Aa, 30000 nyaanh naaic aqv, mbuo zuqc zorqv 3000 bun Tin-Hungh niaa. 3000 naaic za'gengh haiz camv haic, haiz siemv nangc duqv bun. Mbuo bun 2500 gaux aqv lorqc. Naaiv weic mbuo maiv ziepc zuoqv, mbuo maiv bun buangv dongh mbuo horpc zuqc bun 10 gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou njaaux liuz mbuo aqv, mbuo yaac maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac bun buangv nzuonx Tin-Hungh nor, naaiv daaih benx maaih baengc nyei saeng-kuv mbuo dorh daaih fongc horc Tin-Hungh. Naaiv daaih benx waaic fangx nyei saeng-kuv mbuo dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc lomh nzoih jangx jienv laanh orn laanh nyei hnyouv gorngv, mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv horpc zuqc ki Tin-Hungh. Mbuo maiv horpc zuqc mangc faix Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh maaih lingc maaih qaqv njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh yaac dongh maaih lingc maaih qaqv dingc baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yietc zungv haih taaih Tin-Hungh. Tengx mbuo maiv daan yiem mbuo ganh nyei m'zing buatc gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei, yaac tengx mbuo maiv daan yiem zuangx mienh nyei nza'hmien bun mienh buatc gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei. Gauh jienv jiex se mbuo oix zoux daaih bun mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien horpc nyei. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh buatc mbuo benx dongh taaih ninh wuov nyungc mienh. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.